Muab daiv lawm kwv tij xwb. Muab daiv taub lawm, tau luag tham lus li lawm. Nqa rau puag tod lawm. Leej coj nus saib seb puas vam cas lawm. Nqa rau puag tod ub tod lawm. Laib, laib daiv los kiag no lawm. Vam kawg kiag li. Daiv taub lawm cov no na. Los tas tas dawb paug xwb. Muab daiv tsis yooj yim kiag lawm. Dawb paug no xwb. Muab tag los ris tsho lawm tim no na. Tsis nqa ris tsho xwb ces looj hnab yam pawg lug no na. Thiaj pab tau yus xwb na. Tsis muaj ris tsho ces ris tsho ntaub tim nag xwb. Safety tsis zoo mas ib teg. Tsis nco qab kaw kaus mom sab dhau lawm ces raug plev, raug plev ib teg lawm. Tshav kub thiab tsis nqa ris tsho thiab ces sov dhau na. Daiv taub xwb na. Tab sis kuj vam kawg kiag thiab, peb tsam mus muab ntxiv na. Tsam mus muab li ob peb xub ntxiv thiab. Hnub no yog yog ib hnub kuj pom ob peb xub thiab. Nim no tab tom npaj xuv pees laj lawm. Yog pees laj yog nce tsob ntoo nram no, nce qhov no kom txog saum taub saud. Twv sub taub saud yog taub tsi, ib pliag nej yuav pom xwb ntag. Tsheb tsis hais tom nroog li lawm, tsheb tom npab nauj tom hav zoov no los ntau tas zog rau kaus mom tib si lawm. No na, muab nkawj muab siav muab daim taub na, nyob ntawm tsob ntoo no. Pob saum no na tsis loj na, kab hais tias ib lus tej xwb. Nkawj siav daim taub coob dhau lawm na, khaub ncaws tsis txhua li. Muab cov khaub ncaws tim nag no coj los siv no kaus mom tsheb no xwb. Yog pib nqis tes ntawd na, ntov ntawd na. Daim taub nyob saum no. Wb tsis muaj khaub ncaws thiab wb txav pem toj zog lawm. Ya ntsuag qees saud xwb. Nyob tsis tau. Ntov nruj nrawj nruj nrawj tod, tom lub ntsis ib tug ceg dawb dawb tod. Tab tom thaij thaij ib tug ya tuaj nrov nrawj koob thaij, dhia khiav lawm. Nyob tsis tau ze tsis muaj khaub ncaws na. Nyob tom tsob thuv tod, tom qhov dub dub me me tod. Ntov tab tom yuav vau tam sim no. Txav tsis laib ti, peb tsis muaj khaub ncaws na. Vau kiag ntawd. Tsob thuv vau kiag ntawd. Ua yog, nws tau txav deb me ntsis lauj. Daim taub heev dhau peb khiav los tas tom no. Yeej nqa laib los no lawm. Vam tas tas dawb paug xwb, xyov qhov tseem me me xwb. Dawb paug no xwb. Tiag no seb ob daim xwb. Muab vam tsis cog xub pas tas tod. Me xwb tab sis heev tas zog. Sab tiag tiag tawm fws lug xwb. Ob lub taub ntsaum nyob saum qhov tsaus tsaus na. Peb ntov nkawj ntov siav tag thoob teb chaws no tsis muaj ces yuav los co me nyuam ntsaum mus noj tib si. Xub no yog nkawj lawm, nyob saum tus ceg ntoo nyab yaj nruab nrab nkhaus saud. Nyob tsob ntoo loj no tsis loj npaum cas thiab, loj zog ncej puab xwb. Ntov xub no lawm nyob siab tas zog tab sis nkawj tsis tshua loj, nyob siab heev tsis tshua pom khav. Ua, ib xub no xwb lauj, xub no tsis qab pom, pom xub loj puag saud xwb. Ib xub me nyob no thiab lauj. Ntov ib tsob ces lawv ob xub. Nyob tsob puag tom ntej lawm. Tsob pom tus ceg dub dub nruab nrab puag tom ntej. Ob xub nyob ib tsob ntoo lawm, ib xub daim taub nyob qhov qis tsau tsau hauv, xub nkawj nyob qhov tsau tsau puag saud.